fɛɛ ni akɛɛ akɛ judge ni ji mla judge miiba, ni aba aŋa sɛɛ tsu lɛ. Mi kɛ one Omo land guard ko. Girigirigiri. Wɔjwa sɛɛ shia ni mi kɛ Nii Yato Otoga kɛ wɔtsɛ ni wɔkɛtee fɛɛ, wɔkɛbote mli. Adama Latse, egbɛi anyɛŋ ni akɛwo mli. Nɔ ni hewɔ ji ni King Tackie Teiko Tsuru lɛ, egbɛi yɛ mli emɔ. Maŋtsɛ, kɛ akpa bo lɛ, ose shi, ebaaa lumɔyeli mli. Otoga yɛ jaasetsɛ. Squadron Leader George Nii Okai Mensah Tagoe, esaŋ eko. Nii Agyemang Kɛse ni ji enyɔ, esaŋ eko. Mi krɛdɛɛ ni miwieɔ nɛɛ, mi hu misaŋ eko. Afee nɛkɛ memorandum of understanding nɛɛ yɛ Amaa Gali shia mli, aloo Amaa Gali We, yɛ Sualaba. No mli lɛ jɛmɛ ji he ni Ga Paramount Stool jaase lɛ ekpeɔ yɛ. Ni mile, no sɛɛ ni mile akɛ tsɛ akɛ Ga kusum naa, jaase ji mɔ ni toɔ Ga Maŋtsɛ. Ni Otoga jeee jaase ni. Shi Doctor Nii Tetteh Kwei ji Ga jaase, wɔle pɛ emaŋtsɛ ji mɔ ni akɛtsuɔ nii. Nɔ ni miwieɔ nɛɛ, miyɛ evidence yɛ he. Sane ni mabi ji, kɛji akɛ ootao otsɛ yɛ tsu mli, ni onaaa otsɛ, ni otsɔ samflɛ mli kɛbote tsu lɛ mli akɛ ootao otsɛ, mɛni ji nɔ ni ofee lɛ? Oju. No hewɔ kɛji amɛle ni ji Lataki Komi lɛ, lɛ Otoga kɛ mɛi krokomɛi ni fata he lɛ fɛɛ, amɛtsɔ gbɛ nɔ ni esa akɛtee sɛi tsu mli. Ni sɛi tsu lɛ, no ji wɔ altar. No kɛ no ji wɔ altar, ni otsɔ gbɛ kpakpa nɔ kɛya jɛmɛ, okpɛ gbɛ akɛ sɛi obaata nɔ. Ni bo diɛŋtsɛ, jeee maŋtsɛ ji bo. Scatter jɛmɛ fɛɛ ni amɛkɛɛ, nɛkɛ wɔyɔɔ lo ni kɛ wɔda, amɛnako nɔ ko kwraa. Miikpa Gamɛi fai akɛ, wɔkɛ mulu akawo maŋ hiŋmɛi mli. Anɔkwale wiemɔ ewa. Shi kɛ omia ohiɛ ni owie, ofeɔ free. Shi wiemɔi komɛi ni eya, ni ete shi ni eba fɛɛ, fɛɛ jeee wiemɔ kpakpa ni. Bianɛ tɔɔ lɛ, wɔmaŋtsɛ ni wɔle yɛ Ga fɛɛ, King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ nɔ. King Tackie Teiko Tsuru lɛ, lɛ egbɛi yɔɔ National House as Ga Maŋtsɛ. Kɛ oyafee search bianɛ, lɛ egbɛi ji nɔ ni yɔɔ mli. Maŋbii lɛ fɛɛ ale enɛ. Amɛkaha ni Adama Latse kɛ ewebii lɛ lakpa.